Si ka hin ka pa atu lio Kawlram election kong ah le party kong ah chikkhat te biahal kan van duhmi cu Chin party hi pahra reng lo an um ti si. I kan Chinmi cu kan Chin party ah vote thlak an duh lai ti hi mi tam u nih cun kan ruah an ruah cio. Cu si caah nihin ni tiang party Chin party a dirmi chungah hin aho thla vote thlak ah ding ah a tlak cem ko tiah na ruahmi le zeiruangah timi te kha. Si, ka lawm ngai. Vei hi kan ram ah hin Chin party pahra um. Hihi a phung si democracy ram si caah. Sihmanhsehlaw hi Chin party pahra hi hmailei chan saupi tiang an va hmun thiam theng lai lo. A donghnak ahcun pahnih maw pathum maw khakha an tang te lai. I an zapi cun an tang kho lai lo. Banabia Mara party te pawl, Khumi party te pawl kha cu area party si ca mu khi tribal party a si ca khi pawl kha cu tan zong an tang kho. Khi khi cu anmah area ca lawng kha si Chin vialte a huap kho lo. I Chin vialte a huap khomi ah hin party a biapi tein pathum an um. CNDP le CPP le cun CNLD, CLD, Chin National Democracy Party, Pu Ngaisak Party. Hihi pathum mi a biapi in an um i hihi party pathum chungah hin cun an zapi te hin an kalpi dan hi khi Chin miphun huap ca in an kalpi ko caah hin annih hi a ṭha ko. Hi aho party pek ding ti hi cu kei cu ka chim theng lai lo. A ruang cu mah le nanmah le nan umnak cio ah khan me nan pek hnga dingmi minung cio kha an quality le cun ve ah an ethic kan ti lai mu zeitluk in dah zum awk tlak mi mi an si zeitluk dah zum awk tlak lo an si timi ruang khan a um lai caah khan a cheu party ah khan CNLD zong in zum awk tlak deuh an kan um kho cun CPP zong in zum awk tlak deuh kan um kho CLD zong in zum awk tlak deuh kan um kho cucaah cun khakha cu me a petu hnga ding nih zum awk tlak a si hnga dingmi minung bak kha i thim ding si culo cun hi thimnak hi cucu kan tuah piak lai cucu kan tuah piak lai timi party minung pawl kha cu zeitik hmanh ah zum hna hlah u ti zong hi ka duh fawn a ruang cu khi bantuk kan tuah piak lai kan tuah piak lai timi kha cu mah hoih minung si Chinmi a ruat taktak mi nih cun mah ka pawngkam i minung zong kha ka zoh bantukin a hla deuhmi minung zong kha ka zoh lai. Cucaah cun kan zapi miphun huap in zoh a hau caah hin kanmah area ca lawng in cucu kan tuahpiak lai kha kha kan tuahpiak lai timi pawl kha kha pawl kha zeitik hmanh ah zum lo ding i ziaza ṭhami zumh awk tlakmi minung khakha cun kan miphun ca taktak ah biatak tein a dir ngam hnga dingmi zeitik hmanh ah Kawl zong nih nek si zong ah nek ngam lo hnga dingmi nek si zong ah zeitik ah biatak tein a chim ngam hnga dingmi miding mifel cu zeitik hmanh ah ṭihnak an nei lo cucaah cun miding mifel hi vei hi pek ding si sihmanhsehlaw miding mifel ka ti tikah kanmah Chin party chungin khakha miding mifel ka timi si Kawl party NLD le USDP a tel lo. Si kan lawm tuk. Kei zong ka lawm ngai ve.